Ustadz Agus Salim dalam kultumnya di jeda sholat tarawih malam ke-15 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Ar-Rahim, Banjarmasin Utara menyatakan setiap nasihat yang terdapat dalam Al-Quran dapat menggetarkan hati. Bahkan pelajaran yang terdapat dalam Al-Quran selalu membasahi lisan para dai-dai wan ustadz yang menyampaikan dakwahnya. Kita umpati habar nang satu ini. Ustadz Agus Salim dalam kultumnya di jeda sholat tarawih malam ke-15 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Ar-Rahim, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, malam Sabtu 15 April 2022 menyatakan, kenikmatan yang memberkahi usia manusia, kenikmatan yang dapat menyucikan jiwa manusia, wan kadada kenikmatan yang lebih besar selain kenikmatan berinteraksi dengan Al-Quran. Karena Al-Quran adalah pedoman hidup wan kehidupan manusia. Setiap nasihat yang terdapat dalam Al-Quran dapat menggetarkan hati. Bahkan pelajaran yang terdapat dalam Al-Quran selalu membasahi lisan para dai-dai wan ustadz yang menyampaikan dakwahnya. Oleh karenanya, kada diragukan lagi bila Al-Quran merupakan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada segenap umat manusia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna hadzal Qur'an ma'dubatullah." Sesungguhnya Al-Quran ini adalah hidangan, suguhan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fata'allamu min ma'dubatihi mastata'tum." Maka pelajarilah hidangan dan suguhan ini yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala semampu kalian. "Inna hadzal Qur'an huwa hablullahil matin." Al-Quran ini adalah tali Allah yang sangat kokoh. Siapa yang berpegang erat kepadanya, kata Nabi, dia tidak akan pernah tersesat. Oleh karenanya, hal ini diperkuat dalam hadis yang lain. Kata Nabi, "Taraktu fikum amraini, in tamassaktum bihima lan tadillu abada." Kutinggalkan dua pusaka kepada kalian, kata Nabi. Jika kalian memegangnya dengan erat, kalian tidak akan pernah tersesat, baik di dunia maupun di akhirat. Apa dua pusaka itu? Kata Nabi, Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustadz Agus Salim memadahkan, kita harus meyakini sepenuh hati bahwa kalam Allah adalah kalam nang paling mulia wan paling agung. Al-Quran adalah kalam Allah nang tiada tandingannya, diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan perantaraan malaikat Jibril. Ustadz Agus Salim menyatakan, untuk memaknai Al-Quran maka mengagungkannya, yaitu hendaknya ketika membaca Al-Quran diawali dengan bacaan istihadah. Hal ini diperkuat dalam Al-Quran surah An-Nahl ayat 98. Allah Ta'ala berfirman, "Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'idz billahi minasy syaithanir rajim." Apabila kamu ingin memulai bacaan Al-Quran, maka ucapkanlah isti'adzah. Kemudian langkah yang ketiga adalah menghadirkan kekhusyuan di dalam hati, serta menjauhkan segala macam bentuk aktivitas yang bisa merusak konsentrasi ketika membaca Al-Quran. Allah Ta'ala berfirman, "Warattilil Qur'ana tartila." Bacalah Al-Quran dengan tartil. Bacalah Al-Quran dengan penuh penghayatan, tidak tergesa-gesa. Meskipun tanpa lagu yang meliuk-liuk, yang penting membacanya memperhatikan etika-etika, adab-adab yang terdapat dalam cara-cara membaca Al-Quran. Ustadz Agus Salim memadahkan, kita harus mentadaburi Al-Quran, yaitu memperhatikan wan menghayati kedalaman wan keindahan susunan bahasa Al-Quran.